АлхьамдулиллахӀ аьлла, хьалха Далла хастам бо вай, вай бусалбанаш кхолларна оцу Дала. ТӀе хало хӀоьттинчу хенахь вовшашна орцах довлалаш, вовшийн гӀо-накъосталла делаш. Шу вовшийн гӀо-накъосталла деш мелла ду, Дела шуна гӀо деш ву шуна, аьлла волчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах вай кхолларна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо-кх, салот-салам пайхамарна а хуьлийла. ХӀо тӀедеана долуш долчу хӀокху халчу хенахь, хӀара ун даьржина массо а агӀора адам кхераделла долчу хенахь, шен велла волу стаг оццу цамгарх велча шен кертахь, иза вовшах хӀоьтта, стаг ваьхьар вуй те аьлла хеташ, хала зам тӀе хӀоьттинчу хенахь хӀун дийр ду те аьлла, цунах само йина, оцу Гребинский кешнашкахь йолуш йолу хӀара керт тойина, дакъалаьцна дикка наха. ТӀаккха кӀеззиг болчу наха дуккха харжерца дакъа а леций, тӀаккха техникица дакъа леций, белхан говзалла йолуш болчу наха дакъа леций, тӀаккха плитка йилларца, массо а агӀора отопление йилларца, тӀаккха массо а и велла стаг лийчо, цуьнан ерриг условие дӀахӀотторца, тӀаккха пластиковый огонаш, неӀарш, кораш дӀахӀотторций, тӀаккха арахула массо а керт го тоярций, и керт хаза тойина, къагийна дӀахӀоттий, тӀаккха арахь велла цӀа валош верг хуьлийла, я вай цӀахь лийчо йиш йоцуш, кхин цхьанхьа вига лийчо везаш верг нислойла, бес-бесара нисло, стаг лийчор, кечвар долуш долу хьелаш, хӀинца охьаза эцци дӀа а вига, массо а шен хила мел дезаш долу меттахь а долуш, стаг лийчо, стаг кечва, юьртанна а, юьхь кӀам болуш, хаза цӀа дӀахӀоттий-кх оцу кешнийн кертахь Гребинскойхь. Дела реза хуьлийла эцу дакъа мел лаьцначунна, тӀаккха оцунна бала мел кхаьчначунна, барханаш багахь, кӀадлуш, гӀиллуш, мацлуш, цхьаберш шайн чохь бийшина Ӏаьтташехь, хала марханаш кхобуш болчу хенахь, эццехь дуккха деций шу, Дала диканца бекхам бойла шуна эцу дакъа мел лаьцначунна. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إخوتي وأتوا المساجد واغنموا نعم الفوائد، طاب من للخير قاصد في دروب المكرمات. إخوتي وأتوا المساجد واغنموا نعم الفوائد، طاب من للخير قاصد في دروب المكرمات. عظموا شأن الصلاة من أجل الواجبات، حافظوا دوما عليها واثبتوا حتى الممات. عظموا شأن الصلاة من أجل الواجبات، حافظوا دوما عليها واثبتوا حتى الممات. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. عظموا شأن الصلاة من أجل الواجبات، حافظوا دوما عليها واثبتوا حتى الممات. عظموا شأن الصلاة من أجل الواجبات، حافظوا دوما عليها واثبتوا حتى الممات. فهي للدين عماد. بها يسمو الفؤاد، إنها في الحشر زاد وطريق للنجاة، فهي للدين عماد، وبها يسمو الفؤاد، إنها في الحشر زاد وطريق للنجاة. عظموا شأن الصلاة من أجل الواجبات، حافظوا دوما عليها واثبتوا حتى الممات. عظموا شأن الصلاة من أجل الواجبات، حافظوا دوما عليها واثبتوا حتى الممات. وأقيموها جماعة بخضوع وضراعة، فهي من خير البضاعة وعظيم الصالحات. وأقيموها جماعة بخضوع وضراعة، فهي من خير البضاعة وعظيم الصالحات. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. إخوتي وأتوا المساجد واغنموا نعم الفوائد، طاب من للخير قاصد في دروب المكرمات. إخوتي وأتوا المساجد واغنموا نعم الفوائد، طاب من للخير قاصد في دروب المكرمات. عظموا شأن الصلاة من أجل الواجبات، حافظوا دوما عليها واثبتوا حتى الممات. عظموا شأن الصلاة من أجل